Hello, nyob zoo na. Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus na, zoo siab plaws kuv rov qab los ntsib nej na los. Ces kuv ntawm no kuv rov qab los qhia txog ntawm kuv cov tshuaj kho zoo mab txiv tub na, vim tias kuv cov tshuaj no yog tshuaj siv tau zoo tshaj plaws thiab siv zoo tiag tiag na. Ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej siv tau kuv zoo lawm na yom. Ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej mob hais tias thuam txiv neej thiab muaj khaub ncaws dawb na yom. Ces txob txob tsis mos kub kub li ntawd na yom. Ces thaum uas txij nkawm tas ces mob mob yus qhov plab mob heev thiab mob mob kuj lawm txawm yus tsis muaj, koj tsis muaj kam zab ntxhov koj tus txiv na. Li ntawd na yom, ces kuv los yuav cov tshuaj ntawd coj siv na yom, kuv yuav cov tshuaj ntawd coj mus siv ces nws pab tau kuv tus mob zoo rau qab lawm. Ces kuv thiaj muab coj los tham qhia rau peb cov niam txiv uas tseem muaj mob tus mob txiv tub li mob li kuv los yog mob loj dua kuv li ntawd thiab, mob txiv tub ntau los siv na los. Nej tau paub ntau los siv nrog kuv siv kom nej tus mob ho zoo li kuv thiab, kom nej tus mob ho zoo rau qab thiab kom nej txhob muaj mob na. Yog tias peb cov txiv twg nej ho muaj mob li kuv hais no, no ces nej ho los nrog kuv siv tau na los. Txawm yog tias nej paub tias nej muaj mob txiv tub lawm, nej mob txiv tub no nej lub txiv tub nej yuav to ne ua pob ua pog nyob rau hauv na yom. Ces nej yuav los siv tshuaj no coj ntxuav thiab coj mus ntxaws rau pem hauv ces nws yuav mus lawv tau nej cov kab, nws yuav mus kho tau nej qhov chaw txiv tub qhov chaw muag ntawd kom nws txhob to txhob ua pob ua pog na yom. Lawv tau ntxhov nej cov mob tawm kom tag tag ntxhov ntxhov no na yom. Ces thaum ntawd nej tus mob zoo lawm na. Yog tias peb cov niam txiv twg muaj mob txiv tub li kuv hais, es txiv tub poob qis tej thiab coj khaub ncaws dawb txob txob khaus khaus chaw mos, thuam txiv neej, tsis muaj kam zab ntxhov koj tus txiv li ntawd no ces los siv tau na, los siv tau. Kuv dam npaum rau nej tias nej siv ces nej yeej zoo xwb na los. Yog nej leej twg xav tau no ces sau ntawv los hu tuaj rau kuv na. Tus xov tooj nws yog 0813597559 na. Yog tias nej leej twg xav tau no ces sau ntawv rau kuv na los.